Helo a chroeso i'r fideo gyntaf ar Hegety Maths gyda'r bwriad y syml o drio cyflwyno Hegety Maths i chi. Os ewch chi i hegetymaths.com, os ydych chi'n gwylio hyn, dwi'n gobeithio bod chi wedi cyfrestru ar Hegety Maths. Os ydych chi yn eich e-byst chi, fe welwch chi mynd a thebyg bod neges wedi dod sbel fawr nôl wrth Mr Hegety hunan. Os na, felly bydde yn eich junk chi, checwch hwnni rhag ofan. Ewch wedyn i existing users fan hyn. Croeso chi wylio'r fideo yna gyntaf os ydych chi am, a mynd i teacher login. Yn syml iawn wedyn byddwch chi'n rhoi mewn eich e-bost chi, e-bost gwaith, a wedyn fan hyn eich gyfrinair os ydych chi'n cofio fe. Gret, mae gobeith. A dyma chi mewn yn Hegety Maths. Pan fyddwch chi wedi cyrraedd i mewn i Hegety Maths, bydd ddim yn siŵr iawn beth bydd yn eich wynebu chi, ond jyst i wneud yn siŵr bod pawb yn yr un lle, cliciwch chi ar Manage fan hyn, a wedyn Manage Students neu Classes. Beth fydd o'ch blaenau chi, bydd rhestr o'r holl dosbarthiadau sydd wedi eu cyfrestru ar Hegety Maths. Felly mae llwyth o'r gwaith wedi wneud i chi'n barod. Mae'r dosbarthiadau mewn a'ch dosbarthiadau chi mewn theori, os maen nhw dal yn parhau fod yr un peth. O ran dweud wrth Hegety Maths pa ddosbarthiadau rydych chi'n dysgu, beth chi'n gwneud yw dewis nhw, so edrych lawr drwy'r rhestr, a wedi dewis rhai rydych chi'n dysgu. Felly am y tro, newn ni hwn, yna chi wedi clicio ar yr ochr fan hyn. Mae Hegety Maths nawr yn adnabod chi fel athro yn y dosbarth nawr, a newn ni'n arall fan hyn blwyddyn 12. Bydd rhain wedyn yn mynd yn syth i dop y rhestr fan hyn, fel bych bod chi'n gallu cael mynediad atyn nhw'n rwydd. Felly jyst i atgoffa chi, mynd i Manage, a wedyn My Classes yn troi lan fan hyn yn syth. Mwyn gwneud yn siŵr eich bod chi'n hapus gyda'ch dosbarthiadau, cliciwch chi fan hyn, mwyn gweld y bobl sydd yn eich dosbarth chi. Bydd yr enwau yn ddangos. Dwi ddim yn mynd i wneud hyn nawr gan bod y fideo yn mynd yn fyw ar-lein. Os angen ychwanegu, disgybl gallech chi wneud efo yna, neu newid unrhyw un sydd yn mynd am barod. Beth gorau nesaf, efallai yw i mynd i Markbook lan fan hyn. Fe welwch chi wedyn eich dosbarthiadau chi'n ymddangos. Jyst i roi crynodeb i chi, beth sydd â chi yw eich dosbarth chi, y nifer o ddisgyblion. Fan hyn, y nifer o dasgiau neu asyniadau sydd wedi cael ei gosod i'r dosbarth fel gwaith cartre. Fan hyn, faint o adborth sydd wedi cael ei roi i gwahanol ddisgyblion. A wedyn, fe welwch chi fan hyn wedyn crynodeb o'r amser sy'n cael ei gwylio gan y disgyblion. Mae rhain yn mynd ar draws. Chi'n cael, dwi'n meddwl, yr oriau a'r munudau i'r dosbarth yn ogystal a wedyn y cyfartaledd i bob disgybl. A'r un peth fan hyn, o ran asesiadau, mae'n bosib i roi asesiadau ar-lein hefyd. Chi'n gallu roi, mae'n rhoi cyfanswm i chi o faint o oriau fan hyn a wedyn y cyfartaledd. Ac wedyn yn ola, mae'n bosib i roi cwestiynau ar-lein. A dwi'n fan hyn, mae'n rhoi faint o oriau mae'r disgyblion wedi treulio'n yn ateb y cwestiynau yna a'r cyfartaledd i'r dosbarth. Beth sy'n yn neis am ti Hegety Maths yw fe welwch chi help ar ochr bob tudalen o bethau. Os cliciwch chi fyna, wedyn ymddangos yn syth i rhywbeth o tutorial bach ar y munud neu ddwy o hyd yn y bob amser sy'n esbonio i chi beth yw cynnwys y dosbarth yna, yr tudalen yna. Ddim yn credu bod chi'n clywed hwnna, ddim yn siŵr, ond mae yn mynd trwyddo beth sy'n bosib i weld ar bob tudalen. Felly, dyna eich Macbook chi yn naturiol wrth i chi ddefnyddio mwy o Hegety, fe fydd mwy o wybodaeth yn ymddangos fan hyn yn automatig. Rwy jyst wedi gwasgu bwtwn Manage fan hyn a Manage Students a Classes, mwyn creu dosbarth newydd. Os nad yw'ch dosbarth chi yma neu chi am greu newydd, mae'n bosib gwneud un fan hyn. Felly, dwi'n ni alw yn dosbarth Preseli, mwyn creu dosbarth ffug fel petai. A dyna fe, mae wedi cael ei greu, a dwi'n gallu dod o hyd i fe nawr lawr fan hyn, a dwi'n gallu ychwanegu disgyblion i fe nawr. So dwi'n mynd i wneud hwnna'n weddol gloi, jyst rhoi enw mewn. Dyna ni wedi disgybl 1 yw enw'r disgybl yma. Newn ni cadw pethau'n syml am y tro, a rhoi'r wybodaeth yna mewn. Gret, a dyna un disgybl mewn. Dwi'n jyst mynd i wneud cwpl arall. Dyma chi, fe welwch chi fy nosbarth ffug gyda'r disgyblion 3 yn yr ystyr yma. Dwi'n nawr am fynd nôl i Manage, y dosbarth yma, na i sgrolio lawr y gwaelod a jyst clicio fan hyn i ddweud wrth Hegety do fi yw athro y dosbarth yna. Nesaf, fe wnawn ni fwrw ymlaen gyda gosod gwaith. Fe welwch chi hwn yn yr ail fideo.